mugabo jewe nawe wovuga ibingana gute mu gihe umutima wiwanje ataco ubinyagirizamwo ndaco bintwara ndabandanya kuko jewe mu mutima wanje ndondera neza ya bose sindondera amaronko uko yaba ari amaronko n'ukuri ntari kuyarondera n'abandi bakayana nk'abandi bakayana umuhize Petero Nkurunziza twari tuzinanye imbere yuko tuja mu ishamba ntari kuza naje ngapfukama ngira nk'abandi cyari kuma bwabyo siko byagenze n'abari ku butegetsi no munsi nubwo naje nkakubita ibifukamiro ntabara mugabo siyo kamere yiwa Mungundire nsubire ndabahe mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese akurikirana aherereye. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, barijya no ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, abari ngaha ku mugabane wa Afurika mu bihugu bitandukanye nka Kenya, Uganda, Zambia, Tanzania, Rwanda, Congo, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, mitumba, ubucimbiri bigiye bitandukanye uvanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Ndayishimiye n'agatorwasa, biraboneka ko guhuza biragoye cyane, birakomeye cyane. Mu gisabisho ca Ndayishimiye c'iminsi 3 kiriko kirabera i Muyinga muri Buhumuza, umukuru w'igihugu yaraye atangaje ko atangaje amazina 4 yabitanze batizigama muri iyi myaka 6 iheze y'ubutegetsi bwiwe. Nk'uko tubibabwira rero, agatorwasa we ararondera kugira ngo arabe ko yokwitoza mu mwaka w'ibihumbi 2027 ariko vyaranse. Mu mwaka w'ibihumbi 2020 baramwivye intsinzi. Iyo myaka 6 yose bamaze ku butegetsi yari agatorwasa yategerezwa kuba arongoye igihugu c'u Burundi. Ndayishimiye afata ko Bazombanza, Ndabirabe, Angelina na Ndirakobuca aribo bantu bakarorero bitanze batizigama muri iyo myaka 6 yiwe. Nk'uko twagiye tugenda tubibabwira, ayo mazina 4 ni ay'abategetsi nk'uko Ndayishimiye yaraye abitangaje ngaho muri ico gikorane, nk'uko bigenda bishikirizwa. Prosper Bazombanza na Gerard Ndabirabe bose nibyo nta n'umwe ashobora kumuvuguruza. Ico ashinze ubwo baca bashira mu ngiro, ntaco bamaze. Duhereye kuri Prosper Bazombanza, uyu ni icegera c'umukuru w'igihugu guhera mu mwaka w'ibihumbi 2020. Uyu vyitwa ko yatanzwe muri ico kibanza n'umugambwe Iporona aturukamwo. Uyo biraboneka ko anafise ubwoba, bikaba mu bituma yirinda bimwe bikomeye. Ico hava gituma shebuja Ndayishimiye amwiyumvira nabi. Bazombanza ntari muri ico kibanza ku nyungu y'Uburundi gose canke n'abarundi, ahubwo areretse ko ikiringo ciwe corangira ahakuye ibondo. Bazombanza aza kwisonga mu bategetsi baniryo babarizwa mu butegetsi bw'u Burundi. Akazi kiwe n'ugutera umukono aho bamweretse, ugukoma amashi no kwerekana ko anezerewe naho yoba yasuzuguwe. Bazombanza agendera kuri wa mugani ushaje uvuga ko indya y'umugabo iribwa n'umugabo. Indya y'umugayo iribwa n'umugabo. Niyo nyifato yo kugendera mu bwoba no guhorerana ituma Ndayishimiye yiyita Bazombanza indongozi nziza. Ibi birateye isoni ku butegetsi bushaka amahinduka muri 2040. Nayo Gerard Ndabirabe Daniel we bite rero, uyu nawe ntaca amaze. Ni umukuru w'inama nshingamateka guhera mu mwaka wa 2020. Uyu ni umusenidede FDD, anabarizwa muri 5 bagize inama nkuru y'inararibonye mu mugambwe wa senidede FDD.
Gerard Daniel Ndabirabe anazwi nk'uwihwinyaritse mu bagendera mw'iragi rya Nkurunziza co kimwe n'aba Bunyoni canke Ndikuriyo. Gerard Daniel Ndabirabe azwi cane mu bikorwa vyo gutyoza abazungu hamwe n'abatavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Uyu Daniel Gerard Ndabirabe kandi yanabonetse nk'umutegetsi afise indoto yo kumvisha abarundi ko amafaranga y'agaciro atabaho. Gushika muri 2025 Ndabirabe yavuga ko Uburundi ata kibazo na kimwe bufise keretse abansi b'igihugu birirwa baravuga aya muhe barimwo ba Gatoni Rwasa. Ariko ubu asa n'uwahinduye gatoya naho akiri wa wundi. Ndabirabe asigaye yemanga ko ibara ryaguye mu gihugu kandi akanakarira abashikiranganji baba batumiwe mu nama nshingamateka mu kunegura ukungene badatunganiriza abarundi. Birashoboka ko igituma Ndabirabe asigaye amera nk'uwitsitaza akerekana ko ibintu vyayangaye yoba yarababajwe n'ukungene Ndayishimiye yoba yaragwanije icifuzo ciwe co kwiyongera kurongora inama nshingamateka ubugira kabiri, kuko nawe nahari muri kino kiringo ca kabiri Ndayishimiye ntiyavyipfuza ko aja muri ico kiringo. Nayo Angelina Ndayishimiye ni kagararawe gose, birakomeye kuri Angelina Ndayishimiye hoho ni akajigiza. Mwibwirizwa shingiro ryo mu mwaka w'2018 nta ngingo n'imwe iha ububasha umukenyezi w'umukuru w'igihugu bwo gufata ingingo kanaka mu vy'intwaro. Eka nta n'irindi tegeko ryashizweho riha ubwo bubasha umupfasoni w'umukuru w'igihugu. Yamara kagarara ari we Angelina Ndayishimiye yavuzwe mu mabi menshi yo kuburabuza abashikiranganji, abakozi bo mu biro vy'umukuru w'igihugu hamwe n'abandi bayobozi batandukanye. Ngo ni kenshi Ndayishimiye yarara apfunditse ingingo n'umushikiranganji wiwe wa mbere General Gervas Ndirakobuca batazira ndakugarika, bugaca Ndayishimiye yamaze kubihindura kubera yohejwe n'umukenyezi wiwe. Vyaravuzwe ko Angelina Ndayishimiye kagarara nyene yanahangana cane na General Alain Guillaume Bunyoni agashaka kumuha amategeko. Ni kenshi Angelina yateje akajagari mu bakozi bo mu biro vy'umukuru w'igihugu gushika naho aja mu nsaku kubo yikeka ko bafitaniye imigenderanire n'umushikiranganji wiwe, umushinga ntahe wiwe. Angelina Ndayishimiye ari mu mvo zatumye Ndirakobuca arengerwa agategura gutanga imihoho kugira ngo aruhuke. Angelina Ndayishimiye kandi azwi mu manyanga menshi yo kwinyegeza inyuma y'igitinyiro c'umugabo wiwe akanyuruza amafaranga y'agaciro muri BRB canke akigarurira ibisata vy'ubushikiranganji kanaka kugira ashikira amafaranga ya leta igenera ivyo bisata. Aha ngira ngo benshi muribuka ibiherutse gushikira umushikiranganji Artemo Katihabwa. Angelina Ndayishimiye yaranavuzwe ko afise uruhara rukomeye mu vyashikiye umushikiranganji Gabi Bugaga kuba yarapfuye akagandagurwa azira amasoko yo muri Seni. Kuba Ndayishimiye afata ko umukenyezi wiwe yakoze vyiza muri iyi myaka 6, ako ni akajegeza ku butegetsi bubesha abanyagihugu ko bwifuza igihugu civyukiranya muri 2040. Nayo Gervas Ndirakobuca ameze nk'ingwe yavunitse amaguru.
inahongo kamenyo. Iki gihe Ndirakobuca ni umukuru w'inama nkenguzamateka yinjiye muri leta ya Ndayishimiye muri 2020 nk'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, ahava asubirira Bunyoni mu kibanza c'umushikiranganji wa mbere. Ndirakobuca akijejwe intwaro yo hagati mu gihugu niwe mushikiranganji umwe rudende atarya umunwa, agakara kandi akanakurikirana ko ivyo yategetse vyagiye mu ngiro. Ico gihe Ndirakobuca yagaragara nk'umutegetsi abushitse, naho hari ingingo zimwe zimwe yafata zihotora abanyagisagara bato bato. Ndirakobuca amaze kuba umushikiranganji wa mbere, abarundi bari biteze ko agira akore ibikomeye kubera azwi nk'indyamonyo adatamikwa ijambo. Nivyo Ndirakobuca yavuzwe mu vyaha vyinshi vy'agahoberabunwa muri kahise, ariko muri 2022 yafatwa nk'umwe muri bake mu bategetsi bakomeye ariko barajwe ishinga n'ibibazo vyugarije igihugu n'abanyagihugu. Inyuma y'igihe gito cane ijwi rya Ndakugarika ryaciye rinyika. Wa mushikiranganji wa mbere yaraje nka mesiya abarundi babona ngo nwe. Bivugwa ko akazi kamwe rudende Ndayishimiye yamusigarije kwari ukwakira abadiplomate bagendera Uburundi. Ibisigaye navyo yakoreshwa co kimwe n'abazombanza mu kwerekwaho agema umukono atarinze guhigimanga. Biravugwa ko cane ko hageze aho General Ndirakobuca ategura gutanga imihoho ariko araterwa ubwoba aca arabiheba. Vyarananuganuzwe cane ko bamaneko Ndayishimiye boba baguma bakurikiranira hafi imigenderanire ya Ndirakobuca na General Prime Niyongabo, kuko umukuru w'igihugu yoba yaratinya ko izo ntwazangabo zohava zisenyera ku mugozi umwe akisanga muyabira. Bivugwa ko hageze igihe General Ndirakobuca yarasigaye arinda kwiyoberanya mu kugenda ahantu hamwe hamwe. No kuvuga ko twumvise Ndayishimiye yagiza Ndirakobuca nk'intwari, dutahura ko amushimira kuba yaremeye gutamikwa ijambo agatega umutwe nk'umumwobwa. Kuba yaremeye kudakorana na Prime Niyongabo ngo batembagaze Varisito Ndayishimiye, ivyo nivyo bituma umukuru w'igihugu ariho muri kino gihe Perezida Ndayishimiye ashima uyu General Gervase Ndirakobuca batazira Ndakugarika nk'intwari ibushitse, yamufashije vyinshi muri no myaka 6. Nayo rero abandi bakavuga ko igihugu bakishe ko bategerezwa kuva muri ubwo butegetsi, hategerezwa ko barekurira Agathon-Rwasa maze abanyagihugu bose bakamuja inyuma, bakaja kwitorera Agathon-Rwasa we ashobora kuzotegura abategetsi agashirako indongozi zikurikirana kandi zitunganiriza abene gihugu bose muri rusange, atanumwe akumiriwe. Nkuko Agathon-Rwasa mwabibonye avuga ko rero icatumye aja mw'ishamba na mbere hose aruka akunda ineza ya bene gihugu bose, atareba amaronko yiwe, kuko ngo iyo abaraba amaronko ku giti ciwe yokaba yaragiye gukubita ibipfukamiro kwa Nkurunziza ko bari bazinanye mbere yuko aja mw'ishamba, ko kandi banaturuka mu ntara imwe ya Ngozi, umwe agaturuka Ibuye undi agava Ikiremba, abo hose bava hamwe bari bazinanye, ariko yari
yaremeye kuja mu ishamba kugira ngo habuze intahe ya demokarasi. Aravuga ko kandi na CNDD-FDD bamuhamagaye kuja kwihuza nabo ariko yaravyanse. Mwaramwumvirije Colonel Reveriyano Ndikuriyo avuga ko yabwiye Agathon umuvukanyi wabo kwitaba kwishikana muri CNDD-FDD ngo naho bitari ivyo ntaco azoshikako. Ivyo vyose mwaragiye mubibona. Ibi ni ingorane zikomakomeye cane zibandanya gushikira kino igihugu cacu. Agathon avuga ko abo bose atazokwigera bakubita ibipfukamiro imbere mu gihe badatunganiriza abenegihugu bose. Amakuru yacu rero tubaye turayahagarikiye ngaha. Wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uracuja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane, ndabikebanuye naho ubutaha. Umukama abandanye kubazigama, arinde abarundi n'abarundikazi.